ikuti aku, kita akan cek packingan di hari Senin 13 Oktober 2025. Yang pertama di sini ada dari kiriman Kak Ketudiana ya. Ini dari Bali. Ordernya unit Predator Mini dengan total COD di 2.168. Yang kedua ada dari kiriman Kak Panca Irawan. Ini dari Bengkulu ya. Ordernya Rainbow merah dan juga pompa ultra dengan total COD di Rp1.752.000 saja. Yang ketiga ada dari kiriman Kak Pahrula. Ini dari Sumatera Selatan. Ordernya Rainbow Monel merah juga dengan total COD di 1.034. Dan yang terakhir ada dari kiriman Kak Musin dari Aceh Timur. Ordernya Rainbow Monel merah juga dengan total COD di Rp1.242.000 saja. Aku mau ucapkan terima kasih buat yang sudah order. Semoga selalu dilancarkan untuk rezekinya. Buat kalian yang pengen order juga boleh banget bisa langsung hubungi admin ya.